fékk fólk að snúa aftur heim eftir að svæði voru rýmd vegna snjóflóðahættu. Flóttamenn sem komast ekki lengur yfir Miðjarðarhaf til Evrópu reyna að fara mun hættulegri leið yfir Atlantshaf til Kanaríeyja. Stjórnmálafræðingur segir að flestir séu sendir til baka. 11 kínversku námamönnum var bjargað í morgun eftir 2 vikna vist á 600 metra dýpi. Ekkert hefur spurst til 10 annarra sem enn eru innilokaðir. Ensk orði slangur orðaforða unglinga hafa tvöfaldast á 20 árum. Íslensku fræðingur segir það þó ekki endilega áhyggjuefni. Gott kvöld. Framkvæmdastjóri lækninga hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins segir að óvissa afhendingu bóluefna þýði að ekki verði búið að bólusetja alla forgangshópa fyrir lok marsmánaðar eins og vonast var til. Íslendingar hafa fengið 13.000 skammta af bóluefni Pfizer og 1.200 skammta frá Moderna frá því byrjað var að dreifa bóluefni í lok síðasta árs. Rúmlega 4.500 manns hafa lokið bólusetningu hér á landi og þá hafum 3.700 fengið fyrstu sprautuna af tveimur. Sé horft til landshluta hafa hlutfallslega flestir fengið bólusetningu á Vestfjörðum, Vesturlandi og Norðurlandi, þar á eftir koma íbúar á höfuðborgarsvæðinu, Austurlandi, Suðurlandi og Suðurnesjum, en þar er hlutfall bólusetra lægst. Ísland á að fá 50.000 skammta frá Pfizer á fyrsta ársfjörðungi og þá er von á 5.000 skömmtum frá Moderna á næstu vikum. Sigríður Dóra Magnúsdóttir, framkvæmdastjóri lækninga hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, segir að óvissa ríki framhaldið og hvenær búið verða að bólusetja alla forgangshópa. Það fer allt eftir hvað við fáum hratt bóluefni. Við vorum að vonast til að yrði í lok mars en nú er eitthvað aðeins óljósa fréttir með bóluefni þannig að það gæti tafist aðeins. Fréttastofa hefur fengið ábendingar frá fólki sem óttast að það hafi gleymst í kerfinu þegar byrjað var að bólusetja þá forgangshópa sem það tilheyrir. Nei, ég held að hafa örugglega engin gleymst, en hins vegar höfum við oft þurft að velja milli svipaðra hópa, að bara við höfum ekki nóg bóluefni og við þurfum að velja hvernig við getum best komið í út, þannig að þá kannski er búið að bólusetja einn svipaðan hóp en ekki annan og það er ánum eitthvað svo leið sem fólk er að horfa á, en við munum bara halda áfram að vinna okkur niður alla þessa list eins fljótt og við mögulega getum. Nú þegar tæpur mánuður er frá því byrjað var að bólusetja hér á landi hafum 2,4% landsmanna fengið fyrstu eða báðar sprauturnar, staðan í svipuð og í löndunum í kringum okkur, eins og sjá má á þessari mynd. Bretar hafa þó náð bestum árangri en þar er hlutfallið 9,3%. Sigríður vonast til þess að aukin kraftur komist í bólusetningar í næsta mánuði. Ég vonast nú til að svona miðjan febrúar verði streymi bólefni synga orðið miklu betra og þá getum við farið að gefa í á fullu. Rýmingu hús á Flateyri og Siglufirði var aflétt í dag. Enn er þó hættustig vegna snjóflóðahættu á Ísafirði. Björgunarsveitamenn stóðu í ströngu fyrir norðan í gær vegna veðurs. Björgunarsveitamenn á Þórshöfninni þrekverk í gær þegar koma þurfti sjúklingi til Akureyrar með hraði í ófærð og þreifandi bil, eins og sjá má á þessum myndum. Auk björgunarsveitarinnar Hafliða voru ræstar út björgunarsveitar á Raufarhöfn og Húsavík. Sjúkrabílar og snjómokstursmenn enda landleiðin ein fær, þó með naumundum væri. Sækja þurfti veikan mann á Siglufjörð í gærkvöld sömuleiðis og var varðskipið Týr sent til verðsins frá Akureyri. Við fengum kall frá stjórnstöðin okkar hálf 10 í gærkvöldi og ástæðan var sjúkraflutningur á Siglufjörð og það er náttúrulega allir landeigir ófærir og ekki veður til þess að fljúga heldur, gott hérna inn á firði en komum náttúrulega í verra veður þegar að utar dró og vorum komin í 7-8 metra ölduhæð og 40 hnúta vind hérna í fjarðarmynninu og fyrir Siglunesið en þetta gekk rauninni bara mjög vel. Enn er í gildi óvissu stig vegna snjóflóðahættu á Norðurlandi. Í gær féll snjóflóð ofan við bæinn Smiðsgerði í Skagafirði. Flóðið tók skúr sem stóð 250 metra ofan við bæinn og talið er að minnstakosti 3 hross hafi drepist. Varðskipið Þór sigldi vestur á firði í gær og var bundið við bryggju á Ísafirði seinnipartinn í dag. Atvinnuhús þarf vera áfram rýmt vegna snjóflóðahættu. Rýmingu var hins vegar aflétt á Siglufirði og Flateyri í dag. Snjóflóð féll úr skollakvilt ofan Flateyrar í nótt. Það náði ekki niður að varnargarðinum. Alltaf gott að komast heim, það er alveg sama hvaðan maður er að koma. En við fengum að veita að verðum hádegisbil og við sem bjögust ekkert við öðru, svo hérna sést fyrir aftur mig að það var bara gott yfir og sést vel upp í fjall. Steinunni fannst ekki óþægilegt að snúa aftur heim. Og þetta eru bara öryggisráðstafanir og hérna
held að sé engin eitthvað sérstaklega hrættur, það er ekkert mikill snjór en þetta bara svona þessi fullu skilningur á þessu. Þúsund manns komu saman í Kaupmannahöfn í gærkvöld til að mótmæla sóttvarnaraðgerðum stjórnvalda í Danmörku. Forsprakkar mótmælanna er hópur sem kalla sig Men in Black. Þrír voru handteknir fyrir að brenna dúkku í líki Mette Frederiksen forsætisráðherra landsins. Á dúkkunni var skilti sem ástóð að aflífa ætti forsætisráðherrann. Mennirnir voru allir ákærðir fyrir athæfið í dag. Metfjöldi flóttamanna kom til Kanaríeyja í fyrra frá Afríku þar sem Evrópusambandi hefur lokað öðrum leiðum. Íslendingur á Tenerife óttast að þeir hafi litla möguleika á góðu lífi þar og stjórnmálafræðingur býst við að flestir þeirra verði sendir aftur til síns heima. 22.000 flóttamenn komu til Kanaríeyja á síðasta ári, margfalt fleiri en árið áður. Flestir komu frá Vestur-Afríku til Gran Canaria en tölverður fjöldi einnig til Tenerife. Meðal annars rak bát á land þar skömmu eftir áramót með 47 flóttamönnum innanborðs. Fjórir þeirra voru látnir. Ástæðan fyrir þessum straumi að flóttamennirnir sem hingað til hafa farið yfir Miðjarðarhafið komast nú síður þá leið. Annars vegar eftirlitið meira við Miðjarðarhafið sjálft og hins vegar hefur Evrópusambandið samið við Marokkó að stöðva strauminn þar í gegn. Það hrekur flóttamennina til að reyna að komast sjóleiðina til Kanaríeyja. Flóttamannastraumur svo bara vatnið, við finnum sér sinn farveg og þessar aðgerðir í Miðjarðarhafinu hafa orðið til þess að hrekja fólkið hérna út á opið Atlantshafið. Þetta reyndar miklu hættulegri leið heldur en yfir Miðjarðarhafið. Einn af hverjum 16 sem reynir að fara þessa leið druknar á leiðinni. En straumurinn skapar vanda fyrir yfirvöld á eyjunum. Fólkið hérna að berjast við að fá einhverja styrki eða einhverja hjálp, hafa misst vinnu og hafa lítið sem ekkert á milli handana og eru að berjast fyrir hverja evru að eyjarnar geti bara haldið utan alla þennan fjölda. Ég hef áhyggjur á því. Halla telur flóttamennina ekki hafa áhrif á ferðamennskuna, en hún hefur áhyggjur af flóttamennunum sjálfum. Það er ekki auðvelt að fá vinnu hérna, atvinnu, það er erfitt, það er mikið atvinnuleysi og ég ekki að sjá að þeir komist inn í vinnur hér eða hvað verður um það. Flestum einfaldlega snúið við. Þannig að þeir sem að hætta sér á hafið hérna yfir í þessa miklu hættu för og hætta lífi sínu og svo framvegis, flesta fólk endar nú einfaldlega á sama stað og herðin hófst. Fyrsta vélsmiðja landsins er sennilega ónýtt og verður ekki metin til fjár, segir safnstjóri Tækniminjasafns Austurlands. Það gæti tekið hálft ára að hreinsa muni safnsins eftir skriðuföllin á Seyðisfirði og alltaf 3 ár að byggja safnið upp nánast frá grunni. Hér í mjölskemmu síldarvinnslunar búið að koma fyrir 60 kerjum með munum sem fundust í skriðinu frá Tækniminjasafninu og það verið að reyna að bjarga því sem bjarga verður. We can see that in some cases the destruction is extensive, the damage in the of the mud, and this will be registered again, cleaned, registered. It is a lot of work and we have to have a lot of attention to the detail. 2 húsanna sem hýstu tækniminjasafnið fóru alveg með skriðunni, 3 skemmdust mikið. Þau sem enn standa eru fyrir neðan skriðusárið sem talið óstöðugt. Munirnir verða því ferðir þaðan á næstu vikum. Munir í eigu safnsins sína tæknivæðingu landsins frá 1880 til dagsins í dag. Byggðasafn Seyðfirðinga var undir sama þaki og tækniminjasafnið. Það er eiginlega bara smá tíma til að anda þegar maður sér þetta. Útrúlegt að skuli eitthvað koma heilt út úr þessu. Enn verið að tína brak upp úr skriðunni og enn finnast nokkuð heillegir munir. Því of snemmt að segja hversu stór hluti safnkostsins ónýtur. As soon as we arrive to the level of the mud and the rubble, we barely find anything whole. Everything has been smashed, tumbled and that has been most likely everything destroyed. Forgangsatriði að koma þeim munum sem fundist hafa í öruggt skjól. Þá þarf að finna safninu nýjan stað þar sem ekki má endurbyggja á hættusvæði. Sveit segir raunhæft að safnið verði komið upp aftur eftir 3 ár. Right now the museum is we are starting from zero. The more we will recover, the more work we will require this work. Probably we will need half a year at least to go through the collection and have a collection that comes out of this debris. Sveit segir að það sé ekki hægt að meta tjónið í peningum.
but the historical value that they have. We have one of the first vélsmiðjur in Iceland, how much that costs. That's in many things that will be the question. Is there a money value? It's not. What the cost will be, it will be the cost of rebuilding. 11 námumenn sem höfðu verið lokaður inn í gullnám í austurhluta Kína í 2 vikur var bjargað þaðan í morgun. Óvissa örlög 10 til viðbótar sem enn eru innilokaðir. 2 vikur eru síðan sprenging varð í gullnámunni sem í Shandong héraði í austur Kína sem var til þess að göngin inn í námuna hrundu. Námumennirnir voru á 600 metra dýpi. Boruð voru göt til að reyna að koma mat, vatni og lyfjum til þeirra auk þess sem byrjað var að hreinsa göngin út úr námunni. Ekkert samband náðist við námumennina í heila viku, en þá fundu björgunarmenn að togað var í eitt bandið sem var notað fyrir að koma vistunum niður. Einn námumannanna sendi svo handskrifuð skilaboð sömuleið til baka. Símaleiðsla var þá lögð til þeirra svo þeir gætu verið í samskiptum við björgunarfólk, en alls náðist samband við 12 námumenn. Í ljós kom að einn þeirra hafði slasast í sprengingunni og hann lést síðan af sárum sínum. Áfram var unnið að hreinsun útgönguleiðarinnar og í morgun var svo komið að fyrstu björguninni. Sá fyrsti var meðvitundarlaus og afar veikburða, en síðan var 10 til viðbótar bjargað á einni klukkustund. Þeir voru í misgóðu ástandi en sumir gátu þó gengið með aðstoð. En allir voru þeir þakkláttir fyrir að komast út. Það báko kankan jú mjög súsandu dífa. Tungsuna kankan báko báknaði jænginga jænginga fanghú. Zóngtilega svo, þessu djúgjanda, það er djindu að bíða með júsjandu í kvæ. Allir sem björguðust í dag voru fluttir á sjúkrahús og hafa ekki fengist frekari fréttir af líðan þeirra. En afdrif þeirra 10 sem enn eru niðri í námunni eru ekki ljós, nú þegar 2 vikur eru liðnar frá því þeir lokuðust inni. Því halda björgunaraðgerðir eitthvað áfram. Heimilislækni segir alvarleg áföll í barnæsku geta haft langvarandi áhrif á hinn ýmsu líffærakerfi og stytt lífslíkur fólks alltaf 10-15 ár. Rannsóknum á áhrifum áfalla og streitu og líkamlega heilsu hefur fleygt fram síðasta áratuginn. Það hefur lengi verið þekkt að fólk undir miklu andlegu álagi líklegra til að borða óhollan mat, reykja eða misnota áfengi. Þannig grefur vanlíðaninn óbeint undan líkamlegri heilsu. En nú hefur verið sýnt fram á að mikil streita og alvarleg áföll geta haft bein neikvæð áhrif á líkamann. Í rauninni hefur langvarandi streita áhrif á nánast öll kerfi líkamans. Og þá erum við sérstaklega að tala þá sem að verða fyrir miklum áföllum í barnæsku og meðan að kerfi ennþá að mótast. Þar sér mjög miklir breytingar á þroska heilans og þroska þess hvernig við í rauninni gefum frá okkur boðefnin úr heilanum. Röskun á boðkerfum líkamans hefur svo slæm áhrif á mörg önnur kerfi, til dæmis ónæmiskerfið og hjarta- og æðakerfið. En svo hafa nýrir rannsóknir sýnt að það ekki bara þessi þungavöktar áföll sem að hafa áhrif. Það að vera útundan, að vera, finna upplifa ekki maður sem komið fram við manna virðingu, að vera fyrir einelti, allir þessi þættir eru líka að hafa gífurlega áhrif á heilsun okkar eða þróun heilsu. Það ekki hægt að segja nákvæmlega fyrir hversu stóran þátt streita á í því að einhver fær heilablóðfall eða krabbamein. En við erum að átta okkur á því betur og betur hversu stór áhættu þáttur þetta er. Og þá sjáum við það að við erum í rauninni að ganga eins hraðar á líflínun okkar. Margrét segir rannsóknir benda til þess að mjög alvarleg áföll geti stytt lífslíkur fólks alltaf 10-15 ár. Þá geti áföll og streita orðið til þess að sjúkdómar sem fólk á að hætta að fá vegna ættarsögu komi fyrir fram en ella. En fortíðinni verður ekki breytt. Ganga svona heilsufarsáhrif eitthvað til baka? Já, það hægt að breyta heilmiklu. En það ekki hægt að segja að ef við orðið fyrir miklum áföllum með erfiðleikum í æsku, við komum út í lífið sem ónýtir einstaklingar alls ekki. Ævar Þór Bindingsson tók í dag við hlutverki sendiherra barnahjálpa Sameinuðu þjóðanna UNICEF. Ævar Þór fyrsti Íslendingur sem hlýtur þessa nafnbót, en af öðrum sendiherrum landsnefnda víða heim má nefna söngkonuna Pink, leikaran Ewan McGregor og knattspyrnumanninn Sergio Ramos. Sendiherrar velja sér áherslusvið til 2 ára og Ævar valdi að leggja áherslu á réttindi barna til menntunar og menningar. Menntun og menning er eitthvað sem búið að lita í raunni allt það sem ég hef verið að gera síðustu 10-15 árin. Þannig að það lá beinast við að halda áfram á þeirri braut og reyna að nýta alla þá krafta og kunnáttu sem ég bý yfir til að hjálpa UNICEF í þessum tveimur málefnum.
Og ertu komið með hugmyndir að einhverjum skemmtilegum verkefnum til þess að gera með íslenskum krökkum? Já, ég má ekki segja frá neinu þeirra, þannig, en það eru nokkrar hugmyndir í gangi. Þetta er 2 ára staða, þannig að við höfum góðan tíma. Og er þetta fullt starf? Ég sko, maður er alltaf að, þú veist, hugmyndir þegar maður færðar, það er malla alltaf í höfðinu eins og góð kjötsúpa í svolítið tíma, sko. Þannig að maður er í rauninni alltaf í vinnunni þegar kemur eitthvað svona. Ung kona sem hyggur á atvinnumennsku í tölvuleik segir tölvuleiki hafa kennt sér teymisvinnu en þar þrýfist einnig kynferðisofbeldi og grimmd. Margir krakkar sem ekki finna sig í hefðbundnu íþróttastarfi hafa blómstrað hjá rafíþróttadeildum íþróttafélaga. Tölvuleikir hafa lengi haft á sér neikvæðan stimpil. Nú er þetta breytast, rafíþróttir eru komnar á sama plan og aðrar íþróttir og búið að stofna hátt í 20 rafíþróttadeildir innan íþróttafélaga landsins. Þegar að krakkarnir spila mikið og hafa áhuga fyrir þessu, þá náttúrulega meikar ekkert annað sens en að hafa svona flott skipulagt starf þar sem þau geta mætt í og iðkað sína íþrótt og hitta á náttúrulega jafnaldra í leiðinni sem að hafa sama áhugamál. Á námskeið Fylkis skrá sig oft krakkar sem ekki hafa fundið sig í öðrum íþróttum. Og þeir hafa komið hingað og bara sprungið út úr skilinni og blómstrað og orðið sterkari bæði hérna hjá okkur og það hefur sýnst í skóla og öðru. Hann segir einangrun krakka þessum hópi ekki skrifast á áhugamálið heldur það að ekki hafa verið skipulagt starfi í boði fyrir hennan hóp. Ég mjög þakklá töluleikjum og sérstaklega liðinu mínu sem ég með út af því að þetta hefur hjálpað mér mjög mikið. Þú lærir algjörlega að vinna með liði, lærir algjörlega bara hvernig út að snúa er með fólki og þetta er bara eitt besta social skills sem þú getur haft til þess að læra eitthvað ef þú ert með einhverja örðuleika þegar kemur að því að hafa samfélskipti við fólk. Jana hefur spilað frá því hún var 5 ára og stefnir á atvinnumennsku í tölvuleiknum Overwatch. Hún lætur sig mannleg samskipti í tölvuleikjaheiminu miklu varða. Rafíþróttir eiga sér sínar skuggahliðar og skera sig úr að því leiti að oft er verið að spila við ókunnugt fólk allan heim. Jana segir of mikið niðurrif og einelti. Fólk heldur að það megi gera hluti sem að er gert í lagi út af þetta er gegnum skjá. Maður veit náttúrulega aldrei hvað hinn mannskjan á baku skjáin eða þau sem þurfa að sjá að þeir að fara gegnum. Ég meina að það eru mjög mörg sjálfsvík sem tengjast því bara hvernig fólk lætur við aðra í töluleikheiminum. Almennt hallar mjög konur í rafíþróttum. Af 50 krökkum sem sækja námskeið hjá Fylki eru aðeins 2 eða 3 stelpur. Félagið ætlar að reyna bætur þessu. Sem betur fer er þetta byrjað að vera meira svona stelpur geta líka verið í þessu. Hún segir að styðja þurfi stelpur í íþróttinni og kenna þeim að brynja sig gagnvart ofbeldi og áreitni. Fylkir er vakandi fyrir fleiri skuggaliðum tölvuleikja heimsins svo sem tölvuleikja fíkn. Á æfingum eru gerðar líkamlegar æfingar og hugað að andlegri heilsu. Við þurfum alltaf bara að passa að kenna þeim svona þessa jákvæða spiluna hegðun. Að chilla og DMA eru dæmi vinsælustu slangurorð íslenskra ungmenna í dag, íslensku fræðingur, segir enskorði slangurorðaforða unglinga hafa tvöfaldast á 20 árum. Fáðu þér eina smelli og chillaðu bróskím er heitað á meistararitgerð Ragnheiðar Jónsdóttur íslensku fræðings. Í ritgerðinni kannar hún ensk orði í slangri úlinga og ber sama við könnun sem gerð var fyrir 20 árum. Þessi orð hafa aukist mjög, svo það er miklu meiri enska í slangur orða forða úlinga í dag, heldur en var þá, og hefur rauninni tvöfaldast. Ragnheiður segir dægur menningu veiga mikinn þátt í þessari þróun. Enska er náttúrulega ráðandi í þessari dægur menningu sem er vinsal hjá unglingum, þáttum og bíómyndum og tónlist og svo framvegis. Óljóst er hvaða áhrif slangur yrðin hafa á framtíð íslenskunar. Það virðist eins og svona í gegnum tíðin að hafi fólk almennt haft aldrei miklar áhyggjur af unglingamáli og af íslenskunni, að við séum að glata íslenskunni. Þannig að ég er ekkit vissum að við þurfum að hafa meira áhyggjur núna heldur en áður. Ég held ekki. Meðal þeirra orða sem úlingarnir nefndu oftast eru bey, sem þýðir kærasti eða kærasta, að chilla, sem þýðir að slaka á, og að djema, að senda skilaboð. Chillari. Chillari. Chillari, það er bara svona að vera svona út að skemmta sig svona eitthvað, ekki? Nei, bara að væpa. Svona að chilla, sko. Bara að vera svona róleg. En orðið bey? Já, væntanlega myndi það þýða flói, en ég veit ekki hvað það þýðir í útíma í slungunir í íslensku.
DMA. Við bara það bara, allir það sé ekki bara DMA. Basically chatting star, ég veit ekki. Já, svona chat. Eitthvað í sambandi við samskipt á gemsanum, en það nú samt ekki viss. En tilefni til að hafa áhyggjur á stöðu íslensku? Nei, held ekki. Nei. Ég hef mikla áhyggjur. Já, við höfum mjög mikla. Við erum mjög áhuga sem um að halda íslensku hreinni. Varðveita málið og teljum að það sé grundvöllur sjálfstæðis þjóðarinnar. Nei, ekki tiltakalega. Það var svona rugl í gangi þegar ég var krakki. Mikið að því er horfið. Veður. Það verður áframhald á norðanáttinni með jeljum á morgun fyrir norðan þó víða dragi úr einnir á norður og austurlandi. Það hins vegar óvissa í kringum lægðardrag sem að myndast suðvestur af landinu og veðurlíkun eru ósammála hvort það ná inn á land á morgun. Það eru því ennþá líkur á snjókomu suðvestan til á landinu á morgun áfram kalt í veðri. Það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem ætlar að fara nánar yfir þetta allt saman að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði handboltalög keppni á HM í Egyptalandi í kvöld með hörku leik við Noreg. Línur eru farnar að skýrast hvaða lið komast í áttaleiða úrslitin á HM. Og það var hart barist í enska bikarnum í fótbolta milli Manchester United og Liverpool. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Bólusetning og forgangshópa geti seinkað vegna óvissu um afhendingu bóluefna, segir framkvæmdastjóri lækninga hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Björgunarsveitir og Landhelgisgæsla stóðu í ströngu við sjúkraflutninga í gær vegna veðurs. Á Siglufirði og Flateyri fékk fólk að snúa aftur heim eftir að svæði voru rýmd vegna snjóflóðahættu. Flóttamenn sem komast ekki lengur yfir Miðjarðarhaf til Evrópu reyna að fara mun hættulegri leið yfir Atlantshaf til Kanaríeyja. Stjórnmálafræðingur segir að flesti séu sendir til baka. 11 kínverskum námamönnum var bjargað í morgun eftir 2 vikna vista og 600 metra dýpi. Ekkert hefur spurst til 10 annarra sem enn eru innilokaðir. Ensk orð í slangurorðaforða unglinga hafa tvöfaldast á 20 árum. Íslensku fræðingu segir það þó ekki endilega áhyggjuefni. Íþróttir og veður hér handa við hornið. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Alltaf nýjustu fréttir á rú.is. Þessum fréttatíma er lokið og verði sæl. Auru.